Evet, bir adet paketimiz gelmiş. Ne olduğunu bilmiyoruz ama FedEx Amerika'dan gelmiş. Birlikte bir açalım. Neymiş görelim istiyorum. Şöyle telefonumu bir yere koydum. Ve karşısına geçiyorum. Öncelikli olarak kenarlardan açarak başlıyorum. Birazcık. Tamam. Sonra şurada bir parça kaldı. Evet, onu da aldık. Sonra bu kenara geçelim. Birazcık zor açılıyor ama elimize de dikkat edelim. Heyecanlıyım birazcık. Bakalım tahmin ettiğim şey mi? Beklediğim şey mi? Eğer oysa bayağı büyük bir hani benim için en azından olay olacak. Şöyle açıyorum üçüncü tarafından. Evet, burası da açıldı. Şimdi kapağını kaldırma vakti mi? Değilmiş. Şuradan bir parça daha açıyorum. Evet. Kesiyorum. İçindeki bıçağa zarar vermemem lazım sanıyorum. Evet. Üst kapağı, yan kapağı açtım. Önce içinden kağıtlar çıkıyor. Kağıtları şöyle ayırdım. Bunları aşağıya indiriyorum kağıtları. Biraz daha. İçinde başka bir paket daha. Evet. Bu kolyeyi hemen yan tarafa bırakıyorum. Şimdi bu paketi açalım. Heyecan artıyor. Evet. Bu sanıyorum tahmin ettiğim şey, boyutları tutuyor. Evet, yan taraftan çıktı arkadaşlar. Vectrex'in 3D Imager'ı, yani gözlüğü ve üstüne üstelik kutulu. Şimdi şuradan yan taraftan açıyorum, hep birlikte görelim. İnşallah içinden hıyar çıkmayacak diye ümit ediyorum. Açtım. Bir adet neydi o, kullanım kılavuzu. Hemen ya arkadaş yapmayın bunu işte, bak. Adam şunu şuraya mı yapıştırmış. Koli bantıyla yapıştırmış. Yani hani bu şey bilmemektir. Kıymet bilmemektir. Bu sattığın ürüne saygısızlıktır. Şöyle. Evet. Şimdi şunu şöyle bir kenara koyayım. Daha sonra bunlarla uğraşacağım. Ne olduğunu bilmiyorum ama açayım bakayım. Evet, boş bir zarf aslında. Hani üstünü kapatmak için kullanmış ama köpüğüne de ufak da olsa zarar verdik. Öncelikle Mindstorm oyunu. Zaten bir tane oyunu var ve ay heyecanlandım vallahi. Şöyle koyuyorum ve 3D Imager huzurlarınızda Vectrex'in son derece, yani aslında nadir gözlüklerden bir tanesi. Ben de bunu eBay'de buldum. Adam satmak istemiyordu. Aşağı yukarı 2 güne yakın onunla hani yazıştım ki hani Türkiye'ye göndersin diye. Sonunda aldım ve geldi. Evet arkadaşlar, hemen şöyle kendime çevireyim. Çok mutluyum. Şöyle gözümün önüne de koyayım. Ben önümü görmüyorum ama hiç sorun değil. Ay. Aman diyeyim, aman Murat. Neyse, görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.